We hebben jong een jubileumbal. Want onze vereniging Tanchas bestaat 40 jaar. Ja. En dat is best wel uniek. Dat is bijzonder. Dus jong even helemaal los. Ja, Ja. ja jong even helemaal los. English? English? No. Nee. Oh yeah, yeah, the dance is English. Oh, yeah, ja. yeah, I'm not. No. No. Oh, nee, oké. No, okay. Maar joh, had het trui al uit. Yeah, If I like it, Nee, ik zei, joh, had het trui al uit. yes. ik zeg, I, I just say yes. Ja. Ik, ik weet er helemaal niet wat je zegt, joh. Ik zei, U heeft de trui al uit. Ja, één trui heb ik al uit. Ja. Ja, de volgende gaat straks uit. Ja? Ja. Want het wordt hier natuurlijk heel warm, hè? dat begrijp je wel. Ja, ik moet even mee. Ja, snap ik. Hoe is het? Ja, best, jongen. Ja? Ja, ja, best genoeg. Je bent een mooie kloit van een jong. Ja, het is feest. En bij een feest horen hoedjes, toch? Ja. Maar gezellig Ja? en vrolijk. En als ik klaar ben met dansen, dan zing ik altijd in mijn auto. Ja? Ja, daar ben je helemaal blij van. En, Ben je een beetje gelukkig? Ik ben heel gelukkig. Ja? Ja. Toch de dongetje onder de oren? Ja, muziek maken. Ik zing ook met de kinderen op school. Elke dinsdagochtend. Jo, ben je juf? Of, of? Nee, ik werk niet meer. Jo, jo gaat er gewoon heen. Ja, en dat is Batsen de klas in. Nou, dat is ook een project. Oké. Zingen met de kinderen. Om de muziek en zingen met elkaar, ouderen, jongeren, te stimuleren. Jo, maar dat al wat in goede baan leiden? Ja, daar doe ik heel goed mijn best voor. En ze Oké. kunnen het ook hartstikke goed hoor. Oké. En het hoort er ook een beetje bij dat het wel eens een beetje in de soep loopt. Wat Ga gebeurt ze er goed. nou? Nou, ik denk dat iemand in de war is. Daar gaat hij weer. Ja, we hebben elkaar kennenleerd ooit ergens vroeger bij het Volksdoensje. Dus al heel lang. Aha. Er zit wel wat een onderbreking tussen, maar nee, wij doen ze nog wel weer een paar hier. Aha. Ja. Gebeurt dat vaker? Ja, ik ken er wel meer, ja. Ja, hè? Ja. Leuk, Dus, hè? dus de leefde hing het in de loft hier. Ja, dat jet een beetje bij Doensje, hè. Doensje en romantiek, dat het wat mij elkaar. Dus dit bent een proto-romantische meisje hier. Ja, volgens mij wel. In Ja. een al passie. Ja, er zit wat passie in, ja, absoluut.